ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong kiangsak, tua sisan in ka ding mi siangtho. Huai patauhna sung pai. Hong hia in hong dal hi, kamsiatna khuallelhna pan hong hon zo tua si in, thukna tauna teng bei zo. Tuuno sisan hangin Satan lutung gualzawhna pawi teng ka pom. Amen. Hei, hei, nopsak ka sak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong kiangsak, tua sisan in mi siangtho. Mawhna pan diktatna, mawhna pan diktatna, zawtna pan, zawtna pan hauhna, lungkhamna pan lungnopna, suahtakna ngah tang ei. Suahtakna pan hauhna, zawtna pan hauhna, kalkhat lamah tuuno zawhna tha ka sa. Hei, halleluiah. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong kiangsak, tua sisan in mi siangtho. Lauhuai patauhna sung pan, lauhuai patauhna sung pan, lauhuai pan Topa hong kem hi. Satan kam, hong kamna pan Topa hong dal hi. Hey. Hong hon zo tua si in, thukna tauna teng bei zo. Tuuno sisan hangin Satan lutung gualzawhna in paibawl hi. Hey, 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 hey. Kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong kiangsak, tua sisan in mi siangtho hong tangsak. Tua hi, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong kiangsak, tua sisan in mi siangtho hong tangsak. Halleluiah, Jesu aw, nangmah hangin a gualzote hi ei. Halleluiah. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Halleluiah, praise the Lord. I damna tangthu, i gualzawhna sut hi. Aw lamdang itna lian, aw Jesu. Aw lamdang itna lian, khatvei na. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Halleluiah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut hi. Aw lamdang itna lian, mi mawk ka hih laitakin, mi mawk ka hih laitakin, galte ka hih laitakin, a si pha tawh kei hong lenin hong damsak. Ka man kik teng hong sak, ka lungdamna hong kitak. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, aw lamdang itna Sualte sangin hong hehpihna lianzaw lai. Hih thu mah khut beng sa. Khut beng sa. Khut beng siasia, khut beng siasia. Ei, kumpite kumpi a kiphat hi. Zu sangin thum zaw lai. Aw lamdang e. Halleluiah. Aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Calvary panin hong luang. Halleluiah, praise the Lord. Lungdam thu i gualzawhna sut hi ni. Aw lamdang itna lian. Jesu. Lametna kip semsem. Na kip semsem, ka lungmuanna ho semsem. Jesu hoihna tawh nisim kei hong sem. Na tawh ka san sa. Oh, hiala ka tel semsem. Oh, lamdang lua. Lamdang itna lian. Oh, lamdang itna lian. Calvary panin hong luang. Halleluiah, praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut hi ni. Oh, i a lai lian. Oh, lamdang itna lian. Lamdang itna lian. Oh, lamdang. Topa nong itna lian lua e maw. Ka kam cin lo hi ve. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut hi ni. Aw lamdang itna lian. Hei, Topa tua i lungdamna zahzah kiko siasia ni. Hei. Oh, hi a ra ma mai si Jesus. Ai dis. Good bye bye. Hi a lai lai lai. Hi se se. Hallelujah. Halleluiah. Ka lungsim kongkhakte Jesu min tawh ka hong khia ta uh hi. Tuni in suahtak theih lohna ka ngah Jesu min tawh ka hong khia ta uh hi. Ui a lai, ui a lai, ui a lai, ui a bai, ui a thai, ui a lai. Lungsim gimnate, i sisa, i sese, i sese. Ai sai sai. Oh, mihingte hong piak theih loh Topa lungdamna nangman nong pia thei hi. Halleluiah. Ura ma sai sa. Ura pa pa sa sai sa sai sa. Ei, kiko sa sa lai tawm vei khat lai. Topa aw, ka lungdam mahmah hi. Tu ciang dong nong damsak ci-in. Oh, has this, I have seen this. Halleluiah. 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 Hong it ding nang bek hi ve. Pa, nuam mahmah ung Topa. zah liang nong it maw Topa? Hih zah liang nong it maw, nuam lua ung Topa. Hiaramai, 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 shiri kurama. Oh. Halleluiah. Ka mawhna a tam hangin, ka khelhna a tam hangin, tuate sangin hong hehpihna lianzaw lai. Hih thu mah khum pen sang, hih thu mahmah ngaih pen sang, a khum penpen khuaizu sang khum zaw lai. Aw lamdang itna lian khat vei sa lai ni aw. Aw lamdang itna lian. I khut siangthote Topa tungah lam ni. Calvary panin hong muak. Halleluiah, praise the Lord. Hih lamdangna tangthu, hih gualzawhna sut dih ni. Aw lamdang itna lian kei, a lametna kip semsem. Lametna kip semsem, ka lungmuanna kho semsem. Jesu hoihna tawh nisim in kei hong zem. Hih thu ka theih nungsang, hih thu ka theih nungsang, upna tawh ka san nungsang, kei sungah hong dim semsem, ka tel semsem. Halleluiah. Ka tel semsem. Aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Calvary panin hong. Halleluiah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut dih ni. Aw lamdang itna lian, kei sung khat vei lai, aw lamdang itna lian. Aw lamdang, khut siangthote lamto ni. Topa aw, nong itna lamdang lua hi ven. Aw lamdang itna lian, Calvary panin hong muak. Halleluiah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut dih ni. Aw lamdang itna lian kei sungah. Lamdang lua mahmah ka Pasian, it tak lote hih banga nong it zenzen. Kote septhamanin a kituak ding hi leh hell gam a kituak hi a, himah ta se leh nangmah Pasian Tapa gumkhia dingin, aw ka mawhna puakhia dingin, aw haltum dingin singlamteh tung nong thuakna, tuni-in, tuni-in na mawhna thamanin hell khuk na pai nawn kei ding hi a, na up kei leh na up loh thaman bekin na pai ding ahi hi. Na mawhna thaman Jesu in puak khin ta hi. Vangamte tawh kituakte hi hang. Jesu it pente hi hang. Jesu angvante hi hang. Jesu na cidam pen dinga hong piak cidamnate a ngahte hi hang. Hih leitungah a hehpihna sang le a thupha sang dinga Pasian in hong koih ahi hi. Halleluiah. Nang pen Topa phat dinga, Topa hoihna simsim ding hi teh. A dang bangmah om lo hi. Nakpipi phat semsem, thupha lian semsem. Halleluiah. Uri ka silo mama ba. Oh, hih zahtaka nong itna, hih zahtaka nong angvanna, Pa, lungdam mahmah zi ung maw. cin lo. Ui, a ra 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 ra. I o ra ma si a ra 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 ra. Ui, a ra ka si the the the. Oh, nuam mahmah si ung Topa. Ka pawlpi un nangmah hong it semsem ta hen. Ka pawlpi a neu lian pan a gol pen dong nangmah hong muang semsem ta hen. Ka kha mite uh honsak ta in Topa. Mite tung ka gen ngam loh thusimte hong gen in Pa. Ui, a ra ma sio, la ra ra ra. Hey, si da da da. Nangmah na kicim thusimte, kiselcip thusimte hong puak in, hong hilh in, si da ra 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 ra. Ura ma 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 ma. I a ra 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 ra. Halleluiah. Topa phat lai ni aw. Topa phat ni, Topa phat ziahziah lai ni. I khut siangthote beng lai ni. Topa phat lai ni. Amah ka phat ciang nuam ka sa semsem. Phat dingin kilawm pen e. Amen. Zaila in ka phat nuam sasa leng ka nuam. Zaila koi cim lo. Zaila lian semsem ding hi. Lo thei ka hi kei, dam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding, tungteng tawh ka phat ding, khop lo in ka phat ding, khol lo thei ka hi kei. Ei dingin a hoihna, ei dingin a hoihna sut seng ding lo. Zingsangin a hong thak sem. Halleluiah. Amen, amen. A itna thupina tangko in. Phat ding a thupi pen i Pasian hi. Phat ding a thupi pen hi. Phat lo thei i Pasian hi ei. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding, tungteng tawh ka phat ding, khop lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi kei. Hi ei, hi ei. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding, tungteng tawh ka phat ding, khop lo in ka phat ding, phat lo thei ka hi, phat lo thei ka hi kei. Amen. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlam in ka phat ding. Amen. Nuam nuam ngen Topa. Nang hong phat uh ei maw? Phat lo thei ka hi kei. Halleluiah. A phattak Topa, nangmah hong nei kha ka hih manun nuam mahmah hi ung. Zomite in a nungta Pasian thei kha ahih manin hampha mahmah hi hang. Bangzah takin hau in, inn thuap 10000 i neih zongin, ei hong kum i Pasian phawk kha kei leng a mawk napi ahi hi. Leitung khempeuh i neih hangin Pasian i neih kei leh a mawkna a suak ding hi a cih bangin, tuni-in leitungah kicing pekpak ta se keimah le leitungah inn mawtaw, inn tul, inn thah sawm ni nei kei zongin, a nei Pasian nei kha ahih manin nakpi takin hampha mahmah hi hang. Hamphat cih taka hamphate hi hang. A gualzote hi lai hi hang. I Pasian pen a phattak taktak ahi hi. Halleluiah. Nuam mahmah ung Topa. Halleluiah. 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 Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang hi. Phat ding na kilawm hi. Khut siangthote lam ni. Lawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa hi. Na mi siangtho hong phat ung. Phat ding na kilawm. Oh, na lungkhamnate nusia in. Ngaihsunsun nawn ken. Topa hong itna ngaihsun nen. Tawmvei bek ngaihsun lecin na lungnuam ding, na ciangtan ding hi. Na mi siangtho hong phat ung. Na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, na lian hi, na bawlnate lamdang tampi om mah ta se leh, Pa Topa Jesu, nang bang om lo hi. Nang bang hong it om lo hi. Phatphat dingin a kilawm pen nangmah na hi hi. Hih bangin hun ka ngah ciangin, nidang ciangin hih bang hun ka ngah nawn loh hun hong tung ding a, tua ciangin kikhawm nuam zen si nge, kei thu ngen nuam zen si na cih ciangin, Kha Siangtho kila to ding a, na kapkap na awngawng zongin kizan nawn lo ding hi. Tu laitak hun manpha pen ahi hi. Sing ciang ci kei in, maikal ciang ci kei in, na Pasian nang tawh omkhawm hi, hong nusia lo hi. Jesu in nang tawh hong ngak gige hi. Tu ciang dong hong pai lohna pen nang hong ngakngak lai ahi aw, sanggam. Na innkuan sung hong ngakngak lai ahi aw. A damdam kisa ken aw. Nang banga dam sitsette zong si ziau ahi aw. Halleluiah. Nangmah kong liansak uh hi. Halleluiah. Phat ding a kilawm hi. Pahtawi dingin khut siangthote lamto sa in, na mi siangtho hong phat ung. Phat ding a kilawm hi. Pahtawi ding khut siangthote lamto sa. Khut siangthote lamto ni. Hong phat ung, na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Ka lungsimte hong pia ta ung Pa. Ka lungkhamnate na khe bungah kong ap ta uh hi. Tunin kong phatnate namtui hong sangsak zo na hih manin nuam mahmah hi ung. A kicing lote kicing ta hong ci na hih manin nuam mahmah hi ung. Pasian tanu aw hong ci ta na hih manin nuam mahmah hi ung. Pasian tapa aw hong ci ta na hih manin nuam mahmah hi ung. Ka vantung gam nangmah a ding hong ci ta na hih manin nuam mahmah hi ung. Nuam cih tak nuam ung. Sum it pidim ka nei zongin nuam zaw lai ung. Nuam lua ung Pa, nuam lua ung maw, nuam lua ung. Hih bang nong itna, nong khualnate lamdang lua hi. Ka kikuppih ding ka neih loh laitak nangmah cheng mai uh ei ah, 24 hour nangmah kiang hong gen leng dawng pahpah nang bek na hi hi. Mite in hong deih nawn lo hangin nang ka kiangah hong ompih den na hih manin nuam mahmah hi ung Topa. Aw, hih hun nunung sungah nangmah ompihna ngah semsem sak in. Mite ading thupha hong hisak in. Ka pawlpi ading thupha hong hisak in. Ka mawh ciangin ka mawhna hong pulaksak in. Ka nat ciangah ka natna hong damsak Pa. Ei, nuam mahmah ung Pa, nuam mahmah ung. Mimal khat ciat tuni-in, aw, ka pai lam tawh ka ciah lam kibang het lo ding a, nangmah kammal tawh nungta ngiat ding ka hih manin nuam ngiat ung. Ka hun, ka vai khempeuh, ka lungsim, ka pumpi, ka kha, ka zing vai khempeuh Nazareth khua Jesu min tawh hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng siasia in tuk ing ni. Hello, lungdam hang ei. Worship te khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Lungdam hang ei, worship ten nuamtakin ah hong makaih ziahziah ahih manin ah Topa min phat hang. In ah tuni in ah Topan pawlpi thupha hong pia in ah, tuni Zin, Sia Zin, Sia Sut, Nashville pan hong pai hi in ah, Sia Sut hong ding limlim dih o, a nunglam ngai inla khut hong lam deda dih o. Khut beng ziahziah ni. Lungdam ei, lungdam ei, na tu kik o. Ina Sia Sut pen amah Nashville pan hong pai hi ina, amah pen Topa thupha tawh khangno mikmek lai maw. Khangno mikmek lai ina Pasian thupha tawh tu laitakin ah nung deuh ina Christian University, Liberty University pan ah Master Pasian thu tawh hong zo ina Pasian ina a diaka ei mi khangthak lakah hih a munmun ah nunglam zong Aussie khawng ah zong a va pai ina Pasian thugen a kisam kawikawi hi ina tuni ei lakah hun hong ngah ahih manin ah Topa min phat hang maw. Ina maikal deuh mahmah zong amah Mali lam khawng ah zong Topa thugen a pulak a pai ziahziah ding ina, ama mabante zong i phawk theih bang phawk ni ina Topan ei lakah hong kel thei ahih manin ah lungdam mahmah ngei, khut khat vei beng ziahziah lai dih ni. Lungdam hang ei. Ina zan ni zong guai nuam i sa ia, picnic nuam ei maw taw. Ina tuni bang kong et leh zan ni a kimawl a tai ziahziah teng bang bel themcik vom zaw deuh liang le hang bang kilawm kei in maw, nuam mahmah cihna ei, lungdam hang ei. Ina tuni ina Topan pawlpi thupha hong pia ina ama mainuai hong kai tua ahih manin ah lungdam hang. Ina tuna khangno, pawlpi sungah khangno lam ahi zong nupi lam, upa lam, pawlpi sung panin ah thuzaksakna a hong in ina thuzaksakna a om bangbang khutbetna tawh a muak hi ni ei leh khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. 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 Tuni a kikhawm mimal khat sim Topa in ah i tanciat ding thupha hong pia ngiat ta hen. Nuam mahmah mate zan ni picnic te. Nuam a diakdiak in ah zan ni i picnic ding a, zan hal i mapanna teng thupi sa peuhmah ing maw. Thupi peuhmah in ah nungkal a kong pulak mah bang a, a sa om hang a, a za helsiam om kei leng lim lo hi ka cih bang mah maw. Zan ni pen zan hal ah ko zong nga khawng maw, Pa Pau Lian te, tua ia Teng Sang Pa te, Sia Pa maw, ia Pa Khen Khup cite, ko zong zi pai in ah nga khawng tak mah zi pai e maw. In ah deih teng lei ziahziah in ah, a kisam teng lei ziahziah in ah, a nunungte a za hel ding mangngilh uh e. Ko ka vekpi mah mangngilh uh in ah, sam tung, sam pan mangngilh in ah, Walmart tung phei, Walmart la ni ci in ah. Walmart pan a, a za a lim ding ka ngaihsutsut ciang a om lo ve. Tua ciang a kikumkum in ah a tawpna teh, ia sungsung pan ah, a za helpih ding sipfele a lim om ei ci hong phawk kiau e. Tua ciang hong phawk bek hi lo bah, amau sipfele hong tai pah vangvang e maw. In ah tua bang a, a Teng Sang Pa tawh sipfele hong pai in ah tua bang a za te a lim theite hong leina hang in ah nuamtak na kibawl mate zan ni bang hong pai kha lote bel hamsia hi ve. Hong tun nung ka ci mah uh hi in ah lim lua hi ciang a ngai khin hu ngei ko. Na hong pai lote bel kong tun ding om lo maw. Na khasia kei uh in ah lim lua hi ciang a ngai khin hi ung. In ah tua dan ahih ciang in ah mailam ah hih bang a i theihnate kikum in ah mapang toto ding hi hang ci zong nang theisak nuam hi ngei. Na hi a tua sungah sabawlna hong ko, in hong zangsak maw. Nu Esther te, Pa Hang Khol te tungah zong pawlpi in ah nakpi tak in ah lungdam hi ci in ah lungdam hong ko hi ung. Tua ciang in ah sabawlna zong a bawl ding zong kisam ahih ciang a hong pai tangtang mate hi a, Nu San Nuam te pawl hi zong, hi a Pluto Zam te nu innkuan ahi zong, Pa Tuang te innkuan ahi zong ci bang maw. Hi a Pa Biak te pawl hi zong, tua bang na pai na hih bang a i sep khop tek ciang a i vai pen hong lem toto e maw. Mailam ah tua dan a kikup ding pen hih bang a kihung von ding pen thupi mahmah hi ci mate. Khat i phawk lo pen khat in phawk kiau thei ahih ciang a, ka zi pai ni uh bang sungsung pan hong phawk kiau le, kei le bel zan ni bang bel sa tampi tak val kha ding a ve maw. In ah tua dan ahih ciang in ah mailam ah hih bang a vai khat peuhpeuh i neih ciang in ah, kei tavuan hi kei e ci lo in ah, pai in ah, a hi thei bangbang in ah mapang khawm tek ni ci in ah hong ngen nuam hi ngei. Tua ciang in ah, hi Sia Sut pen, nung a Siapa Puanto lak lai a Nashville ah worship makai zong a sem maw. Hi in ah tua sungah zong ko khat peuh a kimu ngei maw. Hi in ah zan ni ah, tuni ah kimu kik thei hi man in ah Topa tungah zong nakpi tak in lungdam. Amah zong a zin kawikawi khawm lak ah a hun ngah sunsunte, bangci dianga hong khen tangtang a maw, hih tengah Topa kammal hong puak a hong pai man zong nah pawlpi nah nakpi tak nah lungdam hi ung ci nah hong ngen nuam hi ung. Tua ciang nah den ciang zong nah thungetna sungah i hel dingin nah nitak ciang nai 7 le lang ma vanleng tawh kile kik ding ahih ciang nah cidam tak nah inn lum lo lum a tun kik dong Topa Kha Siangtho i kepsak nget ni ding na thungetna sungah hel ni ci nah hong phawksak nuam ing. Tu nah pawlpi lam panin nah ama lungdam lahna in nah zawlai khat pia nuam i hih manin nah hong piaksak ding Siapa Ang Kah tawh hen la, tua ciang a Sia Sut in hong sansak le maw, na khut bek ziaksak ziahziah vo leh. Lungdam ei, hong piaksak Siapa i zong hong sansak Sia Sut zong nakpi tak lungdam hang. Ama pen tangval lai hih man na zawlai a ka na ngen kha maw. Kei kizian ni theih nading a ka ngen hi maw, tua pen maw. Hi nah a lamdang na sa kei hen ci zong na ngen nuam hi ing. Tua ciang nah thungetna sungah phawk dingin nah Sungsung pi maw. Cidam a, a meimate dam semsem a biakinn hong tun thei mengmeng nadingin nah thungetna sungah zong hel ni ci nah hong ngen nuam ing. Tua ciang nah zi le ta samte maw, zi le ta samte ding zong thungetna sungah hel toto ni, i mabante zom toto ni ci zong nah hong ngen nuam ing ei. Tuni ngen ding a dang zong mah hi leh Siapa ama Sia Sut hun pia nuam zaw hih man nah a dang teng pen hong ngen nawn kei ni nah, lungdam ei leh. Ko nupi lam panin a mate, Michael cia antang thunget om lo ding cih maw. Hong theisak nuam ing, bang hang hiam cih leh inntek Mangkang pawlpi tan zang ding cih ahih cianga tua om lo ding. Inah tua ciang inah lawmbawm mate, i vekpi inah mate, i piak kim maw, kim nai lo maw, thei nai lo maw. Ahi zong inah a pia nai zenzen khak lo i om le zong kipiapia thei lai hi cih zong maw, a pia khinsate zong nakpi tak inah lungdam ing maw. Tua ciang inah thungetna, antang thunget om lo ahih manin a mate, mi kim ah i thunget dinga ka lunggulh ahi e mate. Tua tukala biakinn i et pen mate, a genna uah Pa Pau Lian inah a genna mate, bangci dih e, Mangkangte inah a biakinn zon uh ciangin a mate, a lema a muh leh ei i vaihawm zong sen, bangci dih khiam thei, dis khawng mate, tautuam om thei ci ahih ciangin a mate, tua zong amau ei inntek ah ahi zong, antang thungetna ahi zong mate, i phawk ding a ka deihna, ko bang a ngenngen hi ta e maw. Amau a lei, amau a inntekte a zonna ding uh panin a zong mate, a hoih pen Topan a piak ngiat nang. Tua ciangin a ei a dinga zong mate, a lem pen Topan a hong piak ngiat nang zong thungetna phawk ciat ni cih zong mataw, tua zong hong phawk thak hi ngei. Biakinn thak zong lunggulh mahmah ngei. Kei bang ka et ni ua mate, ka kha teng mahmah inah nuamsa tuak peuhmah ing. Inah Topa inah hun hoih, hun manpha hong pia mate, hun kilawmte hong ngahsak a, tua ciangin a diakdiak inah mate, building vai ah kiseh makaite bel thupi sa mahmah ing ei. Nakin makaihnate uah Topa inah mate, Pasian a ding le pawlpite a ding na zat, na tawl na ngimnate uh le na ngim na ngelnate uh Topa minthanna le pahtawina hi ngiat ta hen ci inah, a pan tang ko lungdam ei le. Kei bel building committee lam pan maw, inah tua tawh a kisai inah tua ma deuh inah ka laisai nuam ei mate, guai zan inah pawlpi na khatna, hi a sauce te, sauce ci ni in bang ei ta chin bang ia te bang thak zelzel in nuam mahmah ei. Yal lam a cit pong ni. Tate, building committee lam pan inah kong zaksak nop inah bang hiam cih leh, kilimaina mate, kamciamte ahi zong inah bang ahi zong a pia nai lote maw. Kei zong a pia nai, piak nai lo a zong a pa kei a kipan hi inah, a kilimai toto mate, a hun pen kum khat a dinga kamciam ahih man inah, kum hong bei ding hi mahmah ta, bei pen mah mate khat li zong cian nawn lo ahih man inah tua kithei ta tosak hi hang. Inah biakinn pen dena Nu Lun cih mah bangin lawpuai mahmah mate, biakinn pen nih bang a na ki-en ahi ve, a munah a kising maw. Inah Topan le masak a ahih leh, tuate pen mate, en i thungetna mah tawh pangto lai ni inah, hi a Topan le masak penpen ei a ding a hoih penpen a man hong vaihawmsak ding hi ci inah tua zong hi in, tuate building committee te inah vaihawmna kineina hi a, a detail pen a thu a neng a tawng inah mai-ah hong zasak nung inah, Mai kha, kha kua kha 27 ni ciangin ah fund zonna kinei dingin ah tua munah an nengneng bang nengneng zuakna om ding cih dan ah ka gel uh in ah, volunteer ci ni in ah huhna hong pia nuam om a, moh kanna khawng mate, moh khawng ko hong kang nungin ko hong hihsak nung tua munah na ci uh a ci mate, pawlpi sung pan hong kipia zo ahi zongin ah security zong kisam ding cih ni in ah zunthakna bangna pen hih biakinn kizang ding ahih manin ah, ei Kawlgam mite lakah pen hong pai ding teng ka en thei lo, kunza kunpawng cih zong kihai thei cia tuamtuam mate. Tua munah hih biakinn zang ding hi a nungah kimawl ding ahih manin ah, tua biakinn lei nading mate, biakinn zonna, tua fund zonna tawh kisai ah tua munah pawlpi panin ah a neu pen pan a lian pen dong mate, neng khat beek a baca pa nuam ing ci-a kihel nop leh, hih a ko building committee te tungah mate, no i hih theih zahzah in hong pang zo nu ngei, ahi zong an huanna, ahi zong mate khauhsua, ahi zong buh, thamen caw hih dan a tuamtuam, tua lakah i zuak nop leh tua kimawlte ading kei tua hong pa nuam ing, ken tua hong hih ning ci om leh tua pen hong ki-welcome hi. In ah ngetna zong hi pan tuate a kisam lai mate a neng a tawngin ko mai kal ah hong zasak kik ding hi ung cih tua teng hong zasak hi ngei leh lungdam mahmah. Lungdam a ngei, lawphuai thei mahmah ei. Topan pawlpi thupha hong pia in ah, i thungetnate a banban hong dawng to ahih manin ah lungdam mahmah ngei maw. In ah fund zon nadingte i zong in ah lawphuai thei mahmah ei ci in ah kizasak sawnsawn a ngei, lungdam a ngei. In tu in ah sumpi donna lamah i hun a paito hi ni in ah sumpi hong donsak ding Pa Khup le Pa U Tu Tung maw. In ah Pa Tu Tung in ah amaute gen hong donsak in ah sumpi hong apsak ding Nu Lun hi ding a, tua lasakna khit tak ciang ah a huam thungetna paisuak ding a, a huam thu hong ngetsak ding Pa Lian, Pa Lawm Lian in ah tua hong zomto suak ding hi ci amau teng a samto hi ni. Mawhna na bawlnate ah hi ta leh, vaksuk vaktohnate ah hi ta leh Topa ka bangkim uah nangman nong gualzawhpih khit tak ciangin ah Topa tuni in ah Topa, aw hih na biakbuk sungah Topa na tate in ah Topa kote pumpi bek hong pai hi lo in ah Topa nang adingin ah kong khenkhiat uh hih sumpite hi ta leh, sawm a khatte hi ta leh, cipiaknate hi ta leh, anpalte hi ta leh Topa nangma khut sungah kong ap ngiat hi. A kizat a kizekna ah nangma minthan nang le nangma gamzai nangin ah Topa a kizang sum le paite nong hihsak ngiat ding deih in, hong pia mimal khat kim ciat tungah nangma thupha tawh a thuapthuap in nong tutpih ngiat ding deih in ka Topa Jesu min suang kong ap hi Topa ka Pasian aw. Amen. A huam lam aw, Topa zahtakna tawh vekpi dikto tawng. Lam tawntung a kei hong tonpih hi, Topa hong dah hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong thuam hi, Topa lian bel hi. Tawntung kumpi kei sung nungta hi. Nungta hi. Amen. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh khumtung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Ka mawhna khempeuh maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna hangin hau zo, kiautau ngei nawn lo. Deihtek cikin Jesu hong dim zo. Amen. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh khumtung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Thungen ni le maw, hian a gingkhian hong nei niat no zong na phawk bangbang uh no lungsim uh tawh. Topa, nakpi takin lungdamin na min ka hong phat uh hi. Kal khat sung tawntung ka sep ka bawlnate uh ah nong zawhpih a, ka paisuk ka paitohnate uh lauhuaina dipkuatna, aw, sih theih man theihna kawmkal panin tuni-in ah na maipha zong thei dingin ah na tate hih zah nong koihkhop manin ah na tungah lungdamin na min ka hong phat uh hi. A diakin Topa, tuni-in ah dencian hun hong zang ding siapa zong phawk ung Topa, amah mul kamte hong zang ngiat inla Topa, aw, hong paina zong lam na pei mah bangin amah hong paina hangin ah na pawlpi mi a neu pen pah lian pen dongin Topa, nangma kiang pan hong pai ding kammalte ahi zongin ah, aw, thu hoih thu manphate tawh inn lam a zuan kik ngiat dingin ah siapa tungtawn nangma ompihna hong musak ngiat in. Topa, lungdam hong bek tham lo in ah tuni-in ah nangma mainuai kong pai uh ciangin, aw, nangmah in ah ka lunggulhna ahi zong kitangsapnate ahi zongin ah, aw, nangmah tawh kinai thu semsem nang ahi zongin Topa, nangmah in ah, aw, lungdamna deihna sapna ngen thei dingin ah tuni-in ah hih bangin ah hun hunpha nong piaknate hangin ah na tungah lungdam na min ka hong phat uh hi. Topa, bek tham lo in ah din hong kipulak ahi Topa, Topa, ka biakpiak nading un Topa ka lunggulh ahi Topa. Aw, tua biakinnte Topa ka neih theih nading un ah, aw, Topa, aw, building fund Topa, cin ka zonnate uh ah nangmah in ah Topa, tu-in ah a kipanpan ka hih mah bang un ah mailam ah Topa nangmah in ah building fund zonnate ah zong Topa lamdang takin nangmah in lawhcinna hong pia ngiat in. Topa, ka neih lai uh ah Topa nangmah in ah a lamdang takin ah biakinn zonnate ahi zongin ah a lamdang takin ko a dingin a hoih pen ding hong geelsak ngiat ta in. Nangma khut sung hong ap ung. Bek tham lo in ah Topa, tuni-in ah Nangma biakbuk sunga Topa, nangmah hih bangin ah ka kikhop theih nangun Topa, tuni ciang kum tampi hong kawm Mangkang pawlpite zong Topa, nangmah in amaute supna bainate khempeuh Topa, thukkikna Pasian na hi ngiat in. Topa, bek tham lo in ah tuni in ah Sunday school kahte zong Topa, nangmah in ah thupha hong piaksak inla, Sunday school kahna nangma thu le late a sinna uh ah Topa, nangmah in ah, aw Topa, mailam ah Topa, nangma thu le la nungtate tawh nangma mai-ah Topa, aw teti a pang Topa, nangma mizatte hih ngiatna in thupha hong piaksak aw. Bek tham lo in ah tulaitakin ah sang kihong kikaih manin ah sangkah a neu pen palian pen dong Topa, nangmah in ah, aw, a sangkahnate uh ah Topa, aw, amau i omna, aw, amau i sangkahna ciatciat ah Topa, nangmah in pilna siamna mite etteh Topa, aw, sia siamahte i, aw, maipha mu ngiat ding thupha hong na piaksak ngiat ta in. Bek tham lo in ah zong nasem silbawlte zong tuni ciang sepna bawlnate ah nek zon vaihnate ah nong ompihna tuni ciang thupha nong piaknate ah zong nakpi takin na tungah lungdam ung. Bek tham lo in ah Topa, tulaitakin a naupaite zong phawk ung ei. Aw, Nu Lun le Topa, hia Nu Kim, aw, naupainate uh ah Topa, nangmah in ah cidam nudamna na piaksak inla, tha le ngalte na gawtsak ngiat ta in. A nu le naute a cidam ngiat in ah, aw, a suah ni a khate a tun ciangin cidam nudam in a nau tawh kikhen ngiat dingin ah nangmah in ah nau melmuh ni ciang dong Topa, nangmah in ah cidam nudamna hong piaksak ngiat in ci-in nangma khut sung hong ap ung. Bek tham lo in ah tulaitakin ah hih panin Topa, mission khahte zong phawk ung ei. Nangmah in thupha na pia inla na ompih ngiat ta in. Ka gam uh sia ahih manin ah Topa, nangmah in ah lauhuai dipkuat huainate tawh na kipelhsak ngiat in Topa, aw, khamangthang a man ngiat ding Topa, nangmah in thupha hong na piaksak aw. Bek tham lo in ka gam uh zong tulaitakin ah, aw Topa, nangmah in lauhuai dipkuat huai tawh kidim mah leh nangmah in tuni ciang Topa, lauhuaina kawmkal panin ah, aw, ka mipih Topa, nangmah hong it, nangmah hong muangte tuni ciang nong kepsak, aw, ka sanggam ka mel theihte nong kepsaknate hangin zong nakpi takin lungdam thu hong ko ung. Mailam ah cidamna, ka gam uh cidamna hong piaksak ngiat ta in. Lungnopna, aw Topa, nangmah in gam hoihna hong piaksak ngiat ta aw. Topa, lungdam in na min ka hong phat uh hi. Bek tham lo in ah tuni in ah hih bangin ah, aw, nangmah phat ding kong pai uh ciangin ah Topa, ka pumpi bek hi lo in ah, aw, nangma tung panin nangma kammalte ka zak uh ciangin ah, aw, nangmah tawh kinai zaw semsem leh Topa, mailam nuntak nadingte ah zong Topa, nangma thu le la tawh, aw, hih bangin Topa, nangma tungah lungdam thu hong ko tawntung na tate a neu pen pan lian pen dong hisak ngiat aw. Topa, lungdam in na min ka hong phat uh hi. Ciang nong tonpihnate hangin lungdam ung. Ka neih lai uh ah zong Topa, nangmah in hong makaih ngiat inla, deng ciang ka zak ding thu le late uh ah nangmah i ompihna, nangma thu le late ka zak uh ciang a lamdang nangmah tawh kinai zaw semsemna ka ngahna hong hisak ngiat ta in. Bek tham lo den ciangin ah ka siapa hih pan ah Tennessee lam zuan ding ahih manin ah nangmah in ah, aw, hong cidam a hong pai in, cidam a hong tun mah bangin cidam takin ah, aw, a ciah ciang zongin inn lum lo lumte cidam tak tun kik ngiat nangin ah nangmah in ah na tonpih dan a cing na kepsak ngiat ta in. Hih ciang nong tonpih nong kalsuanpihnate a lungdam thu ko in, ka neih lai hun khempeuh nangma khut sungah ap in, thu kong ngen hi Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, sumpi hong apsak, sumpi hong donsak leh a huam thungetna hong neihsak a tate mimal khat ciat tungah lungdam ei, Topa in thupha hong piaksak hen aw. Inah tu inah i ngaklah ahi hunpi lamah a pai hi ding hanga, siapa, hunpi pai ma deuh inah mate, tukum i bulphuh ci ngeingai photphot dih ni ei. Khazih a ding maw, Khazih a ding gah phat kum maw, dentakte zong, siapan i bulphuh mahmah tungtawn inah Johan a lian 15 a neu 1 pan 8 tungtawn ah Topa kammal tungtawn ah hanthotna hong nei ding ahih manah lungdam hang. I vekpi inah, Khazih a ding hong ci ni inah gah phat kum na ci vo le maw, khat, nih, thum. Khazih a ding. Khazih a ding. Khazih a ding. Amen. Siapa khutbetna tawh muak ziahziah ni. Amah hun a pia ni tun. Lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah. Inah 1940 kuma Professor Orr a kici mate, ORR. Professor Orr kici pa in ah, amah pen tua laitak ah pen Wheaton College a kici Illinois ah mate. In ah tua lai mun ah professor a sep laitak in ah theology hilh in ah, tua lai mun ah Pasian thu hilh in ah sang naupang tampi tak mate. In ah college professor a sep laitak hi in ah, tua pen tua leh ni khat pen aman a sang naupang teng pen bang hiam cih leh field trip mate, ta neite'n thei ni hang in ah, sang khawng i kah ciang ah pen i siate'n ah field trip paipih zel e mate, lila i dan suak ve maw i pau a. Tua leh Professor Orr in ah lila i paipih in ah sang naupang teng khempeuh Professor Orr in ah Europe ah mate, in ah Uyopa paipih in ah, tua mun ah lila i ding a, bangci dan khanlawhna, tua mun ah khanlawhna nasia tak a piang ahih ciang ah mate, in ah Second Awakening khawng bang ahih leh bangci dia hi, Pasian in ah John Wesley te zang in ah tua mun ah deihtak khanlawhna piang ahih ciang ah Professor Orr in ah sang naupang teng hih England khawng ah en ding a mate, khanlawhna en ding a va paipih ahi ve. Tua leh tua lai mun ah aman Professor Orr a tun ciangin ah aman hih lai mun ah hih lampi tungah khanlawhna piang hi. Tua lai bang hi leh John Wesley te pawl Pasian in ah a nak zat mahmah laitak in ah John Wesley bang bel amah, bangci dia pulpit tungah zong hun kizangsak lo mate. Ahi hangin ah a pa hankuang tungah zang ngiat in ah a pa i siluang hawm tungah mate, Pasian thu a gen ngiat in ah tuate tungtawn ah pen khanlawhna piang ziahziah ahih ciang ah Professor Orr in zong a sang naupangte kiangah hih lai mun ah mate, John Wesley in ah a pa i hanluang tungah bang a gupkhiatna thu gen in ah mi tampi piangthak khanlawhna tung ziahziah hi ci. Gen ziahziah. Tua bek tham lo in ah paipai in paipai in ah tua leh John Wesley te inn tung mate. John Wesley inn tun ciangin ah tua leh Professor Orr in ah hih teng pen khanlawhna pu ahi John Wesley i lupna hi mate. Tua bek tham lo in ah hih teng pen ama a dingin ah an nekna hi, a innkuan tawh hun zatna hi, hih pen ama a dingin ah Bible study a bawlna hi ci in ah tua dan hong cin piak kawikawi in ah tua leh John Wesley i a room mate, a lupna khan ah hong lut suk ua leh tua lai mun ah bang na om hiam cih leh phek, ei pau a bang ci ding hiam, phek ci ding maw, kei leh dial ci ding maw, a bem khat na om in ah tua lai mun ah hih ama i lupna nuai lian ah hih bang, hih tutphah bang a lupna hi leh tua nuai ah a bem na om in ah tua lai mun ah Professor Orr in ah sang naupangte bang gen hiam cih leh hih lai mun ah ci, John Wesley in ah zingsang sim in ah khukdin in ah Topa mai ah thu ngen in ah a gam bup mate, England bup, ahih kei leh Europe bup, leitung bup khanlawh nading in ah hih lai mun ah khukdin in ah zingsang sim in ah thu ngen den hi ci e. Tua leh a sang naupangte in zong lamdang sa lua leh bang a leh a lungsim uh lawng kha lua mate. In ah tua dan a gen khit ciangin ah Professor Orr in ah a sang naupang khempeuh pen bus tungah hong paipih kik hi. Bus tungah hong paipih kik in ah bus tungah tuangto. Tua leh Professor Orr in ah bang tua lai mun ah bang phawk kha hiam cih leh a sang naupang khat na om lo e. A sang naupang khat na om lo in ah tua leh aman zong lamdang sa lua. Oh, ka sang naupangte mi 12 bang ci pak ni. Mi 12 hi lo maw ka paipih. Bang in ah 11 bek bus tungah om hiam ci. Lawmpa lunghimawh lua. Tua leh a sang naupangte hong sim kik, khat, nih, thum, li, 11. Um lo, sim kik leuleu, 11 mah pha. Tua leh amah zong a lunghimawh lua ahih ciangin va pai kik mate. Ka sang naupangpa koi om hiam ci-in ah va pai kik in ah va zong kawikawi. A va zong kawikawi leh a sang naupangpa koi lai mun ah na om hiam cih leh tua John Wesley khukdinna mun ah mate. Khukdin in ah tua lai mun ah tua sang naupangpa in bang thu na ngen hiam cih leh, Topa, John Wesley te zangin ah khanlawhna tungsak cin ah, John Wesley te zangin ah Europe bup khel cin ah Topa, tu-in ah kei zangin ah US bup khel inla mate. In ah kei panin hong kipansak in, khanlawhna kei tawh hong kipansak in ci-in ah tua lai mun ah tua khangno pan ah thu ngen a zak ciangin ah Professor Orr pen a lungsim sukha lua hi mate. Tua ciangin ah Professor Orr in zong tua thungetna a zak ciangin a lungsim sukha lua ahih ciangin ah tua sang naupangpa tungah khut nga in ah, Topa, hih ka sang naupangpa na zatsak in. Khanlawhna pian nangin ah hih sang naupangpa na zatsak in. Mi tampi a khel dingin ah hih sang naupangpa na zatsak in ci-in ah thu ngen in ah tua khit ciangin ah amen a kipiak khit uh ciangin ah a sang naupangpa tawh hong dingkhawm in ah bus tungah hong tuang in ah USA hong ciah kik mate. Tua sang naupangpa pen kua hiam cih leh Billy Graham hi mate. In ah USA deihtak khanlawhna hong piangsak, ahih kei leh USA gambup adingin ah Pasian in ah khanlawhna hong piangsak mahmah hi Billy Graham mate. In ah amah in ah tua lai mun ah khukdin ah thu ngen in ah tua bek tham lo in ah Billy Graham in ah a cih den kammal khat pen bang hiam cih leh, tuni-in ah kong gen nopna a hang pen bang hiam cih leh, i thubulphuh tawh zong kituaksa ka hi ciang mate. Billy Graham in ah a thugen sial in ah, ahih kei leh mi tawh kiho sial in ah, thu um mite tawh a vaikhak den kammal pen bang hiam cih leh, you gotta prove it by your fruit mate. In ah na gahkhiatna tawh lak in, thu um mi na hihna na gahkhiatna tawh lak in cih pen Billy Graham i a kammal amah bang ci dia, mi khempeuh tungah ahih kei leh Pasian thu a gen ciang, ahih kei leh Khristiante tawh kimuh ciangin a gen den kammal pen bang hiam cih leh, na gahkhiatna tawh pen na thu um mi hihna pen lakkhia in ci den e mate. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei kum a, i kum adingin ah, tu kum adingin ah i thubulphuh tawh zong kituaksa lua ka hi ciang mate. Gahphat kum ci ngiat in ah, denga zong pulak khin hang mate. In ah Topa in ah zong tua dan mah in ah mate, Billy Graham mahmah zong Topa in ah gahkhiasak in ah, mi bek a gen ciang hi lo mate, gah pha un, gah hoih gah un ci-in ah Billy Graham in a gen bek hi lo in ah, ama nuntakna mahmah zong tua bangmah nungta in ah, Khristian tangthu i sutsuk ciangin ah, ahih kei leh Khristian tangthu ensuk leng pen Billy Graham zah a pen gah hoih a gah pen Pasian nasem a bang hi leh a om lo ding zong kici zah phial dah kici thei mate. In ah million tampi mai-ah, ahih kei leh amah zah a pen mi tam zah a thu a gen om lo liang dong in ah Pasian in ah gah hoih mahmah hong gahsak in ah, tua bek tham lo in ah amah i cih mah bangin ah mate, in ah amah mahmah zong gahkhia in ah, tua dan mah bangin ah mate, tuni-in ah ZCC pawlpite zong mate, gah hoih a gah ding le a gahkhia ding in ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tu kum i thubulphuh khatvei khutbetna tawh muak zenzen ni, gah phat kum i cih mate. In ah hoihsa lua ka hih ciang a thu ngenngen in ah, thu ngenngen in ah, Topa bang gen ding ka hiam ZCC te. In ah kei bang Pasian thupha tawh ci ding maw, aiuang tung ngei lo, khatvei kong tunna maw. In ah zong nuamsa ing mate. In ah bang hangin ah state dang ut nawn lo na hiam cih zong kong tun ciangin ah thei lian ing mate. In ah no pen ta nuam na sa mahmah uh in ah, zan ni zong sport day ci ding maw, ahih kei leh picnic te ah zong va kihel thei in ah, siapa tawh mate, siapa le Pathian in ah vanleng kuan hong dawn in ah, tua panin ah sport day ah, ahih kei leh picnic ah va paisuak in ah, sa tampi zong va ne ing maw. In ah na sa em uh zong limsa mahmah ing in ah, barbecue ahi zongin ah, pawlkhat bang hi leh ne kha man lo deuh mate, ka et giaugiau le na min nai lo ahih ciang a, ci dan zong om in ah, ahi hangin ah Topa in ah tampi tak mang nesak in ah, no teng tawh kithuah kha in ah mate, in ah zan ni zong hun nuam tak zang thei ahih manin ah lungdam hang in ah, tua bek tham lo in ah, Sia Sangpi mate, in ah a mo inn ngiat a tung in ah, aman in ah zin hoih tang do in ah mate, in ah an khong zong limtak a hong vak mate, in ah aman nguansak ta maw ka cih leh bel nguansak sam kei in ah maw, in ah sayang nekpih ziahziah, gilvah mahmah in ah mate, in ah Sia Sangpi zong nakpi takin ah lungdam hang in ah, tua bek tham lo in ah hun hong pia mate, in ah kei bang thilthial mate, hun hong piak man un ah nakpi takin ah lungdam ing in ah, Pasian thupha tawh tukal bang hi leh, ko a ding bang hi leh zong, Nashville ah hi leh ko zong khangno hun nei mate. Tua zong kituak ahi hangin ah tutung pen no teng mah hong mu nuam leh, tua ciang Sia Sangpi tawh ka kiho ciang zong tukal pen lem pen ahih manin ah, hih danin ah hong kihel thei ka hih manin ah zong maw, hun hong pia pawlpi mite le upa makaite ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, pawlpi makai khempeuh le pawlpi mimal kim a neu pen a lian pen dong lungdam mahmah hi ci-in ah maw, hong gen nuam ing in ah maw, in ah na gei-ate khia khatvei na len inla, gah phat kum Topa'n hisak ngiat ta hen ci-in ah na kiho photphot dih vo leh. Amen. In ah ka slide show hehpihna tawh media te a lem ta maw? Lem ei, in ah John 15:1-8 maw. Hehpihna tawh Pasian kammal i zahtakna in ah khatvei ding ngeingai thei dia. In ah a next slide ang paisak inla mate. In ah i mu thei a tam lo na, mu thei ang mate. Ken a khatna ang sim ning inla hehpihna tawh no a nihna ang simsak unla mate. In ah ciangin ah ken a thumna ang sim ning a, no a lina ang sim unla maw. In ah simkhawm ngeingai ni in ah, ka Lai Siangtho tawh version tawmkhan kibang lo ahih manin ah, hih version deih ahih manin ah maw. Ken a verse 1 ang sim ning la hehpihna tawh ngaihtakin a verse 2 nang simsak maw. Ready ta hia leh? Okay, Johan 15 neu 1. Tua ciangin Jesu in, kei pen lenggui taktak ka hi a, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi. Nong sim vo leh. Note tungah ka hong thugennate hangin note a siang na suak khin zo uh hi. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi a gah ding uh hi. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh hong ngen le uh cin ka hong pia ding hi. Ngaihtakin a tawpna simkhawm ni leh, gah tampi gah le uh cin Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh a kilang ding hi. Topa kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Amen. Vek mana tukik ni leh, ki-apna tomno nei ning maw. Oh, halleluiah, Topa lungdam ung Topa, nangman tuni-in ah Topa Johan 15 tungtawnin ah Topa na pawlpite khatvei ho kik ding na hih manin ah Topa lungdam ung. Topa hih in ah nangma kammal ahih mah bangin ah Topa hih lai munah Topa nangmah hong pau inla Topa, kisam na sak teng gen inla Topa, ka kha hong picingsak inla Topa, nangma sungah gah hoih a gah na ta teng hisak ngiat ta in. Hih kammal tungtawnin ah nangma thupha hong hisak ngiat ta in ci-in Jesu min tawh apin ah kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. In ah hih hehpihna tawh next slide ah hong paisak unla mate. Inah tawmkhat Johan 15, Johan 15 tungtawn inah a context tawmkhat gen ning la maw. Inah hih pen, hih Johan 15 pen bang mun hiam cih leh Topa Jesu pen a zing cianga amah singlamteh tungah kah ding hi ta mate. Inah Judas, ei pau bel Judas Iskariot ci hang inah Judas Iscariot mate. Inah aman ah Jesu hong lehhek inah tua khit ciang inah galte lakah khut hong ap inah galte sungah hong ap a, Jesu pen a zing ciang si ding hi ta. A tua zan a pen nungzuite tawh Last Supper, bang, ei pau a bang ahih leh pen bel ankuang um khopna mate, a nunung ankuang umna, Jesu inah a nungzuite tawh hong neihna, tua pan inah hong paikhia uh inah lamsia uh inah Gethsemane huan ah mate, Bible scholar ten a up uh bang hiam cih leh Gethsemane huan ah pai ding a mate, inah tua lampi tungah a kihona kammal hi ci e maw. Inah Jesu inah tua lai mun a nungzuite a tawpna a kammal vaikhak pen hih lai mun inah, tua bek tham lo inah hih lai mun ah pen kei tawh kizom un, kizom a cih mate. Inah abide a kici bekbek pen hih Lai Siangtho verse khat sung bekbek ah pen 12 vei bang na zang bek tham lo inah hih Lai Siangtho dekdek pen bang hang thupi hiam cih leh Johan inah mate, hih Johan pen, Johan Lai Siangtho pen a thupit mahmahna khat kong khop sot nop a, hih ka gen ciang ka phawk pen bang hiam cih leh James Tour kici Rice professor te a ding inah, Rice University te a ding a professor mate. Inah amah pen chemist hi inah, scientist suak ve maw. Inah chemistry tawh doctor PhD a la ngiat hih professor Rice inah, Rice a professor pa James Tour inah bang na gen hiam cih leh mi khat limlim ci, a kikhel thei lo ahih kei leh a piangthak thei lo na muh uh leh Johan na simsak un ci. Thum vei bang simsak le uh cin pen a pat ma tawp dong thum vei bang na simsak nak uh leh pen hih Johan tungtawn inah Pasian in lawng inah a lungsim kikhel inah Jesu kua hiam cih pen thei ding hi ci e maw. Inah hih Johan pen a thupitna mahmah leh tua bek tham lo inah ei thu um mite zong mate, inah khat vei ciang inah kha khawngah keu i kisak ciang ahih kei leh i upna khawng khat veivei hong hei pian ciang, hong vei pian ciang ahih kei leh i upna khawng a kiam pian ciang inah Johan sim kik leng pen tua tungtawn inah mate, Topa inah bangci dih amah i Lai Siangtho khempeuh bel a thupi hi maw. Ahi hang inah Johan pen Pasian inah bangci a tel nop leh mate, mi kim a ding inah Jesu kua hiam cih a kitel taka pen a ki-atna pen a tamzaw pen Johan, Johan sungah nakpi tak kimu thei ahih man inah tua ahih manin zong nu le pate ahih kei leh tuni inah ZCJ tha kong piak nuam mate. Inah i tate ahi zong inah ahih kei leh i sanggamte Kawlgam ah om, Malaysia om, ahih kei leh i u i naute piangthak thei lo a theih bang i om leh mate, Johan na sim un ci tangtang a, vaikhak tangtang a mate, Johan khat pan a tawp pan inah bangci dih a pat pan a tawp dong vial thum bang na sim un ci inah vaikhak tangtang leng pen tua tungtang inah, tua tungtawn inah Pasian in khel ngiat ding hi maw. Tua ahih man inah sanggamte tuni inah Johan a thupitna mate, tua bek tham lo inah hih Johan 15 sungah pen Jesu inah I am a kici, Johan bekbek sungah pen I am a kici pen Jesu inah sagih vei na zang mate. Sagih vei in zang inah tua sagih vei a zat sungah I am, kei pen, kei pen, kei pen, kei pen ci inah sagih vei a zat sungah pen hih a tawpna kei pen lenggui ka hi hi cih pen a tawpna bangci ding ahi, Jesu inah a kammal I am ci a zat a tawpna kammal hi inah tua bek tham lo inah Jesu inah amah le amah kigen ciang mate, mi kim i tel theih ding kigen i Topa hi. A neu pen i tel theih ding gen mah bang inah a lian pen i tel theih ding zong gen mate, a pil pen i tel theih ding gen mah bang inah a hai pen i tel theih ding, a hau pen i a tel theih ding gen mah bang inah a zawng pen i a tel theih ding kigen i Pasian ahih man inah a diakdiak inah I am sagih vei in zat sungah a bangci hiam cih leh Pasian in, Jesu inah kei pen a cih masakna bangci hiam cih leh kei pen nuntakna an ka hi hi mate. Inah Malaysia khawng ahi zong inah hih lai mun ahi zong inah an tawh kisai nasem ngei i om hia, khun lam dih ve ua. An sai khawng na sem ngei restaurant khawng ah Malaysia khawng ahi zong om mate. Inah tuate theih ngiat ding inah Jesu inah kei pen nuntakna an ka hi hi mate. Inah restaurant khawng ahi sep leh an uan khawng, an uan ngei teng khut lam sin uan leh. Pasalte tamzaw mate. Numeite tamzaw i a. Tun ciang kisai nawn lo mate, pasalte zong uan mang lel mate. Kei bang ka inn ah ka tavuan pen an uan hi ngiat e. Inah a meh bel uan sam lo maw, an bel uan. An uan inah tua pen kei tavuan hi inah ka om kei nak le pen bel a mo an bel ngawl sam kei inah a dang khat in na uan inah a hiang a kei pen ka inn ah bang hi kim an uan ci dan inah ka gen nopna bang hiam cih leh Jesu inah kei pen nuntakna an hi ing a cih ciang inah an i a thupitna thei khempeuh a ding inah Jesu pen kua hiam ci a tel nading uh a gen hi pah mate. Tua bek tham lo inah a nihna kei pen a zat kammal pen bang hiam cih leh I am the light mate. Kei pen khuavak ka hi hi. Inah scientist mate, inah khuavak tawh kisai study a bawlte a tel theih ding inah kei pen khuavak ka hi hi ci-in ang kigen. Tua bek tham lo inah a thumna keimah ang kigen, kei pen a zatna kei pen kongkhak ka hi hi mate, lettamate tel theih ding mate. Ei Zomite bang hi leh lettama siam pha deuh inah Jesu nungzui mah ding inah om hang inah lettama a siam pha deuh Zomite ahih man inah kei pen kongkhak ka hi a cih ciang inah lettamate na tel theih ziau ding a kigen zong hi thei hi inah. Tua bek tham lo kei pen tuucing hoih ka hi a cih ciang inah gancingte mate, tuucingte i tel theih ding inah Amah le amah kei pen tuucing hoih ka hi ci-in kigen. Tua bek tham lo a ngana kei pen nuntakna ka hi a cih ciangin ah siavuante tel theih ding mate. Ahih kei leh biologist te tel theih dingin ah bangci dia kei pen nuntakna ka hi, nuntakna i thupitna mi in ah a tel theih pah dingin ah tua dan ah kei pen nuntakna ka hi ci-in kigen in ah. Tua bek tham lo kei pen lampi ka hi hi mate. Engineer te, lambawlte i tel theih dingin ah kei pen lampi ka hi hi ci-in ah. Tua bek tham lo in ah a sagihna, a tawpna tuni Johan 15 tuni i sin ding, kikup ding kammal sung a gen pen kei pen lenggui hi ing mate. In ah a gen nopna bang hiam cih leh lokhote mate, ei khamtung mite diakdiak bang lokhona tawh an a kivakte ahih manin ah kei pen lenggui hi ing ka hi cih ciangin ah a diakdiak bang hi leh ei Zomite pen phawk deuh ka hi ve mate. In ah USA tun ciang zong pen huan mah bawl tangtangte ahih ciangah mate. In ah tua bek tham lo in ah no lamah pen a kibawl thei tam thei lo, no pen khualum gamah a om hi uh cin. Ko Tennessee bangah ko pen huan mah na bawl tangtang lai mate. In ah khat veivei bang ka nute bang mo na sem in ah tua khit ciangin ah a man uh ciangin a man sunsun uh pen huan ah va om in ah huan pen mah na bawlbawl, na bawlbawl, na bawlbawl in ah khat vei ciangin ah bangci hiam ka hiam cih leh ka nu kiangah tua lai huan muah na tawl sangin ah Walmart ah khat va lei ziau leng pen i tui man bei tawh bang tawh hi, ahih ciangin ah Walmart ah lei suk ziau leng kikaih zaw ding hi ci khat veivei ken bang tua dan gen ziau e maw. Ahih hang a mo pen lo sungah, lo sung bia hi sam kei in ah huan sungah om pen nuamsa ngiat mite ahih ciangah mate, Zomite ahih ciangah pen ka gen nopna bang hiam cih leh lenggui, kei pen lenggui hi ing a cih ciangin ah tua lai munah Israel te i nasep bulpi pen tua lai munah Israel khempeuh ahih kei leh tua lai munah Jews mite i ahih kei leh tua lai munah a mo i gam i a naseppi uh bang hiam cih leh tua laitakin ah bang ah hih lenggui grapes tawh kisai mate. In ah grapes tawh singgah tawh kisai nasem mite ahih manin ah Jesu in ah kei pen lenggui hi ing a cih ciangah pen nungzuite'n tel thei ziau e. In ah a mo zong a mitmuhna uh pen aw lenggui nasemte mitkha bawl pah mate. Tua bek tham lo in ah hih lai munah pen a mo i economic a dinga a gam uh sipuai a dinga a tam kizang penpen le number one economic a rise sak ahih kei leh economic bangci dia prosperity a piangsak pen, a hausak penpen bang hiam cih leh hih vineyard nasepna mate. In ah singgah, lenggah pen suan uh in ah tua tawh pen sipuai piang mahmah cia Jesu in ah kei pen lenggui ka hi ing a cih ciangin ah tua laitaka hih Jews mite khempeuh i tel theih dinga a genna zong hi in ah maw. Tua ahih manin ah Jesu ka gen nopna bang hiam cih leh Jesu pen a neu pen i tel theih ding zong hi a mate. In ah a lian pente i tel theih ding zong hi a. Tua bek tham lo in ah a hai pente tel theih ding zong hi a. A pil pente tel theih ding zong a, amah ang kigen den i Topa ahih manin ah maw. Tuni ah bang hangin ah lenggui cih kammal ahih kei leh bang hangin ah kei pen lenggui ci-in ah hih mun ah ang zang hiam cih pen thu thum khawng tawh kikumsuk ni inla. A masana ah pen pruning for purpose ci-in ah, a Zolai ah pen gah sem nang a puahpha ci khawm ni le, khat, nih, thum. Gah sem nang a puahpha. Khat vei lai. Gah sem nang a puahpha. Khat a tawpna. Gah sem nang a puahpha. Hih mun ah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni singkung khat kong tawi sawm le lem kei vat in ah maw. In ah singkung pen, singhiang pen mate. In ah ka gen nopna bang hiam cih leh a sel ding ciangin ah ei zong pen a tamzaw a thei bang a Zomi context tawh a thei vive hi ni hang in ah singkungte pen bangci ding hia, a keu ciangin ah bang kihih se hiam cih leh a hiang pen ki-at tan se mate. A hiang i at tan kei leh pen a thak pen po thei lo. Tua ahih manin tuni in ah mihing le lenggui cih a kibatna tawm khat gen nuam ing in ah, ei lenggui pen bang kisam hiam cih leh lengguite pen a nambat khatna bang hiam, bang kisam hiam cih leh vineyard dresser kici in ah mate. Tua lenggui pen a puahpha ding mi pen kisam den ahi ve. In ah lenggui i cih nak le pen a puah pen a om kul. Ahih kei leh lenggui nei, a lo neipa pen a om kul. Tua mah bangin ah mihingte pen bang hiam cih leh mihing i hih nak le pen Pasian i neih loh phamawh mate. In ah a diakdiak a tu hun ciang bang hi leh atheist te tampi takin ah mi tampi bang atheist ten huzap mahmah mate. Ahi hangin ah Pasian nei lo mi tampi pen, Pasian nei lo, Pasian om lo hi a ci mi tampi pen bangci ding a, a tawpna nuntakna a hang pen zong mo nei tuan lo e. Hoihtak kikum taktak leng, kiho taktak leng pen Pasian nei lo a ci pong uh hi in ah, bang hangin ah Pasian nei lo ci uh hiam, Pasian om lo ci uh hiam cih leh a mo i ut banga sepnop manlel tawh Pasian om lo a ci hi in ah, kiho taktak takpi leng pen Pasian pen a kisap ahi lam mate. Mihing i hih nak le pen Pasian kisam mate. Pasian pen a om lo a phamawh. Ahih kei leh i nuntakna sungah Pasian pen i lo neipa ahi lo a phamawh. Tua ahih manin ah lenggui le mihing a kibatna mate. In ah ei zong pen tua dan ang puahpha ding kisam mate. Tua bek tham lo in ah ka gen zel mah bangin ah lengguite pen a hiang pen a kitan ciangin ah pau thei le pen na sa mahmah ding uh ahi ve, tua laitakah a kitan laitakah mate. In ah singkung bang hi leh a hiang pen i tan laitakah pen na sa mahmah ding uh. Hih lai, hih bang hi leh bangci dia mo temta tawh a tehtan laitak uh mate. In ah pau thei le pen na ei, na ei ci ding ahi ve mate. Ahi hang ka gen nopna bang hiam cih leh mihingte zong pen khat veivei ciangin ah Pasian in ah pen haksatna ang tuaksak thei zel mate. In ah tua lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian in haksatna ang tuaksak ciangin ah i tel dingin ah bang deih ka hiam cih leh hong selsak nuam kik ta mate. Ina a thak hong gahsak kik nuam ta ahih ciangin ah khatvei ciang Pasian in pen haksatna tawh bangci dih, haksatna hong tuaksak zel le. Tua ahih kei leh ei mihingte diakdiak pen bang hi leh kiphasak thei mun mahmah, ahih kei leh kiphasak baih mahmah mihingte ahih ciangin ah mate. Tawmkhat leitung pen nuamsa mahmah leng pen Pasian pen kiphuak lo ziauziau. Ahih kei leh Pasian in haksatna tawh hong kang zel kei leh pen, ahih kei leh haksatna tawh hong gahsak zel kei leh pen mihingte pen i nuntakna sungah pen a kiphasak baih nuam mahmahte ahih ciangin ah Pasian in ah i kiphatsakna a hiangte pen mate hong tansak ciangin ah tua laitak pen ah pen na mahmah hi maw. Ahih hangin ah tuate tungtawnin ah mate, ina tuate tungtawnin haksatna i tuahna sung tungtawnin ah Pasian in ah hong theihsak nop pen bang hiam cih leh a sawt lo a gah ta ding. Amen. A sawt lo a sel ta ding. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in deih ngiat ahih manin ah haksatna i tuah ciangin ah bang hangin ah hih haksatna tuak ka hiam mate, bang hangin ah kei sese in ah hih haksatna tuak ka hiam, bang mawh ka hiam ci-in ah i mawhnate khong pen ngaihsunsun lo zaw in ah, aw, Pasian in ah hong gahsak nuam ta hi lo maw. Amen. Pasian in ah hong salsak nuam ta hi lo maw ci-in ah telsiam ni ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua dingin ah ZCC te kideihsak ngiat hang maw. Ina Pasian in ah haksatna hong tuak ciang a diakdiak ei Zomite bang mate, ka mawhna bang ahi tam, ahih kei leh khatveivei bang i mawhna khong ngaihsunsun in ah om vat kei leh Topa mawh nei kei veng, bang hangin ah hih dan hong tuaksak nei a khong kici thei e mate. Ahih hang a C.S. Lewis mate, leitunga apologist bang, kei bang hi leh, deng a siapan zong gen khin mate, kei subject pen kidam kigen kik leng Christian apologetic hi in ah, hih upna hubitna tawh kisai mate, ina tua tawh kisai, Liberty ah ka professor pau pen, a thei om tam bel thei lo in ah Habermas mate, Habermas in ah aman ama i laibu hih The Four Evidence of Jesus Christ Resurrection a kici. Aman Jesu i a thawhkikna pen evidence tawh mate, proof tawh a lakkhia setset hi in ah, tua pa i sang panin ah, tua pa i lai in zong tampi tak huza pai ciang a, tua zong va kah ci dan hi in ah, apologetic mate in ah tua kei subject hi in ah, ko i apologetic field ah ka zahtak mahmah uh leh philosopher lakah zong a kizahtak mahmah, atheist nate, na tawmte in ah hong zahtaksak mate in ah, C.S. Lewis in ah bang na ci hiam cih leh, haksatna in ci, Khazih lim le mel hong sunsak semsem leh i kha pen amah tawh a kinai toto dingin ah hong puahpha hi ci a. A gennopna bang hiam cih leh, haksatna i tuah ciangin ah mate, ei mihingte pen Pasian in ah ama lim le mel sun a hong bawl ahih ciang a mate, in ah haksatna i tuah ciangin ah pen Pasian in ah Jesu tawh hong kisunsak semsem mate, amah bang hong lamto semsem leh i kha pen puahpha semsem ahih manin ah, haksatna i tuah ciangin ah bang hang, bang hang ci kankante hi lo zaw a mate, in ah Pasian in ah, aw, a thakin ah kei pen gahsak nuam ta hi ei, hong selsak nuam ta hi ei cih pen a tawntungin ah i phawk dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hih lenggui diakdiakte pen bang om hiam cih leh, hih lenggui diakdiakte bang pen a hun ah pen i tan pahpah kei leh pen bangci dih a, hih muat ahih kei leh, a gah hoih lo, a gah pha lo pen gah pahpah thei e maw. Tua ciang a hih Jews te na bang, hih Jews te ahih kei leh hih lai mun ah lenggui a nasemte in bang uh hiam cih leh, kum khat ah pen season, a maw, a season a om in ah, nih vei ta pen a hiang uh pen a teptan lo phamawh e. Tua teptan kei uh leh pen a gah pen kine thei nawn lo, thuk lua mate, in ah lenggah a ne ngei, a lei ngei khawng na om uh leh pen, pawlkhat lenggahte pen lim het lo in ah thuk mahmah ahi ve mate. Tuate pen bang hiam cih leh, a hun takah a tan lo uh ciangah pen tua dan a bangci dih a, hoih lo pahpah leh tua dan a a gah pen kine thei lo pahpah mate. Tua ahih manin ah hong kitan zel kul, mihingte zong pen mi tampi in hong nek theih nang a, mi tampi a dingin ah thupha ahih nang a pen Pasian in khat veivei haksatna hong tuaksak zel kul mate. Tua haksatnate tungah Pasian vangliatna kimu toto ahih manin ah, tua ahih manin ah tuni in ah haksatna i tuak ciang kei bang hi leh, ka nuntakna sungah mate, in ah Africa mission ka om sung ka na pen ka nuntakna sung haksatna ka tuak om lo ding. Leitungah pen bangci haksa ka sak mahmah pen a tuampi khat in ah bang hiam cih leh pen, kei pen, leitungah bel sam kei, Africa ka om lai haksa ka sak mahmah pen bang hiam cih leh tui e maw. Tua lai munah pen, ka paina pen Katutura hi in ah, a za ngei na om uh tam, South Africa hi in ah, Namibia, a khua bel Namibia hi in ah. Tua lai munah ka om laitakah pen a mokhia pen tui haksa mahmah. A kumpipa in pen a nawngkai mahmahna pen Windhoek pen ama i kumpipa i omna hi in ah, a tua teng lian bek puah in ah, a dang teng khempeuh pen dailen buk na tawm zong om lo, zunthak nang na tawm zong om lo, tua bek tham lo tui zong haksat cih takah haksa mate. Kei bang pen tui a duh phadiak, siapa zong thei vak in ah, aman zong bel tui hong pia pahpah in ah, ciang pawl upa deng a, bang a leh, tui kisam pha deuh ci ni, tui pen dawn pahpah ka hih ciang a. Tua hih ciang a Africa ka pai ciang a pen tui pen haksa, bangzah ta haksa hiam cih leh, i khut sawpna ahih kei leh i zat tuite pen a nuai dawh kik in ah a dang a zang kik mate. Tui pen khatvei khut sawp ciang a nuai khatvei dawh in ah a den ciang a a dang khat a ding a zang leuleu. Ci dan ciang a tui i nek, i dawn tuite zong pen lim lo cih takah lim lo mate. In ah haksa cih tak haksa sa. Tua bek tham lo zetna tuamtuam zong tuak mate. In ah zetna ka cih ciang a pen, a dawi mahmah in zong ci mai ni, bangci ding a hih, spiritual warfare, bang kilai khanin mahmah in zong pen do cih tang do mate. Ina zan bang hi le pen a mi la om hi peuhmah lo. Ka lupna khong pen tua dan kihih damdam cih dan ina ihmu thei ngiat lo ang kikoih mate, kal nih sung bang cih dan, kal nih sung bang ihmu lo zah dong a tua dan a om ina, a hiang a tua lai mun ah bangzah ta haksatna ka tuakna mun ah ka tel mahmah pen bang hiam cih leh, tua zah kan ah pen Pasian tawh ka kinai hun pen a dang om nawn lo leuleu e maw. Tua lai mun ah haksatna deihtak a ka thuak hangin ah tua lai mun ah Pasian pen amah pen kei tawh naitakin ang om ahih lam pen tua lai mun ah pen ken tel cih tak a tel leh, tua bek tham lo tua haksatna ka tuak tungtawn ah pen Pasian in ah koikoi ah ka pai zong a mate in ah thuak zawhna ngiat pen sinsak in ah, a dang nate pen tua khit ciang ah pen koikoi ka pai zong ah pen easy hi ta mate. Lampi ah bangci dia gospel khong pai in ah lampi ah lumaw kici zong pen kei a ding ah pen awl mahmah ta, a hang pen Pasian in ah ka haksat penpen no, ka haksatsak penpen mah tawh tua lai mun ah hong tuaksak ahi ciang mate. Tua ahih man haksatna i tuak ciang in ah sanggamte, tuni in ah a thumthumte hi lo zaw in ah mate, a tautaute hi lo zaw in ah mate, Pasian in ah deihna nei hi ci-in a telsiam ngiat in ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. In ah James 1, 2, 3 hehpihna tawh simkhawm ni in la maw. In ah khat, nih, thum. Amen. Na gei-a te na len in la, haksatna na tuak ciang phunphun ken la, phatphat zaw in na kici vo. Phunphun lo ding mate, phunphun lo ding, phatphat ding hi lel ei. Amen. In ah tua pen a thupitna mate, haksatna i tuak ciangin ah pen a phunphun a tautaute hi lo ding ah mate, Pasian phatna laih ngiat ding mate. Ei Zomite i nawngkaina bel ci sam kei ni in ah, ei Zomite i lamdang phadiakna pen bang hiam cih leh, phun cih kammal khong pen a dang minamte in ah nei kei le kilawmsa pong ka hi ve. In ah phun cih khong, nuak cih khong pen ei Zomite ah hi phadeuh le kilawmsa e maw. In ah phun a hat phadeuh, nuak hat phadeuh maw le cih khat zong bang a ka telna khat om e maw. In ah Zomite sungah pen phun cih khong, nuak cih khong pen Mangkangte kiang, Mangkangte bang ka kithuah ciang uh a, a nuak lam uh pen thei ngei lo. Ahih kei leh mu ngei lo. A kammal zong nuak a cih pen gen leng zong pen, sinpiak leng zong pen haksa mate. Ahi hangin ah phun nuak cih khong pen ei Zomite a hi nawn kei hen la mate. In ah a phunphunte hi nawn lo ding a, phatphatte Topa'n hisak ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni guai. Halleluiah. In ah a nihna hong paipih un la maw. A khatna Pasian in ah lenggui pen a puah mate, puahpha, haksatna tawh hong puahpha. A nihna abiding in Christ. Ahih kei leh persist, PV ve zang nuam ka hih ciangin ah prune, persist, produce zang nuam ka hih manin ah persist hong zang hi in ah abide mate. In ah tua pen hih Lai Siangtho bekbek sungah 12 vei bang, kei tawh kizom un. Kei tawh kizom un, na gah phatna bua le kei tawh kizom un, na gah semsem ding uh hi. Kizom cih kammal pen mate, hih Lai Siangtho sungah 12 vei bang, bangci dia hong zang in ah, tua bek tham lo in ah, a Greek bang hiam cih leh mane mate, mane ci sin ua leh mane mate, in ah moh nam khat bang tawh kibang zezen mate, thamane cih dan i thei ngei a, thamane. In ah tua bel hi sam lo maw, na gil uh a kial khak ua leh i cihna hi in ah, mane mate, Greek pau mane cih ciangin ah bang hiam cih leh kizom paisuak mate. Ahih kei leh Jesu tawh bang a khatvei bek a kizom ziau hi lo. A diakdiak tu hun cianga khangnote lakah ka muhkhiat pen bang hiam cih leh, a mo pen hih kizop paisuakna pen na nei lo hi ei. In ah a tamzaw khangnote bang hi leh nu le pa i khut sungah om nawn lo ciangin ah, ahih kei leh college hong kah uh ciangin ah a mo bek ahih ciang un ah pen hih kizom paisuak mane a kici, Jesu tawh kizopna, continual relationship a kici mate. In ah kizop paisuakna nei nawn lo ahih ciangah pen pawlkhat khangnote bang le biakinn tung nawn lo e, nu le pa khut nuai a om nawn lo ciangin ah, tua pen bang kisam hiam cih leh pen mane kici mate, kizop paisuakna. In ah hih munah Jesu in ah a gen, a nungzuite kiang a vaikhak pen bang hiam cih leh, kei tawh kizom den un, kei tawh kizom tawntung un mate. In ah nong kizop det nak uh leh pen note sungah ka om ngiat ding hi, note tawh kong omkhawm ngiat ding hi a ci Topa Jesu hi. Amen. Tua ahih manin hih munah ka gen nop pen bang hiam cih leh, Jesu tawh a kizom den mate. Crusade khawng cianga nungah zong Doctor Mung tawh no crusade nei mate. Crusade khawng ciang khatvei khawng, kum khat a khatvei khawng a kizom vatvatte hi lo a mate. Camp khawng cianga khatvei khawng piangthak zel, piangthak zelte hi lo a mate. In ah a tawntunga mate, kum sung tawntunga, khasim tawntunga, nisim tawntunga kizom den ngiat thu um mite, ZCC thu um mite Topa'n hisak ngiat ta hen. Tua dingin ah kideihsak ngiat hang ei maw. In ah kizom den ding mate, in ah khatveivei khawng bek kizom, ahih kei leh i thangah cianga biakinn tung vatvatte hi lo dingin ah, biakinn a tung den mate, Pasian mah tawh a kiho den, nisim in ah a diakdiak in ah thu a ngen den, Pasian tawh kizop hoihna hoih penpen pen bang hiam cih leh thungetna hi ei. In ah Pasian tawh kizopna bangci dia hong kizomsak zo den pen bang hiam cih leh thungetna hi. Hih Smith Wigglesworth a kici pa mate, in ah Pasian in ah healing a dingah deihtak nasia taka a zat hi in ah, Australia te hi in ah. Tua bek tham lo a hih pa pen Misi nangawn zong a nuntakna sungah pen 17 vei bang misi khawng na phong e. Misi khawng phong inah na tho takpi mate. Inah a zi bang thu ngetsak inah, tua ciang a zi a sih ciangah pen thu ngetsak inah, tua le a zi hong tho inah a zi inah bang gen hiam cih leh, aw, ken vangam nuamsa lua hi veng, u aw, kei hih leitung ut nawn keng ci inah, Smith Wigglesworth inah Pasian a kha pen Pasian a apsak kik in a zi bang si kik ci dan inah, ka gen nopna bang hiam cih leh, Pasian inah miracle mate, na lamdang tampi tak hih pa tungtawn inah bang ci dia, na sem ziahziah mate, mi khawng dam ziahziah, misi khawng tho ziahziah. Hih pan a gen pen bang hiam cih leh, khatvei bang a zite inah dong inah, ni nih ni thum sung khawng pen mang ahih ciangah, mang cih ciangah pen mu lo, a innkuanpihte in mu lo ahih ciangah, a pai kik ciang, bang ci inah tua a ciah kik ciangah, a innkuanpihte kiangah aman bang gen hiam cih leh, aman pen minit 2, minit 3, ahih kei leh nai 1 nai 2 sung khawng bek a sa ziau e. A ciah kik ciang a zi inah bang dong hiam cih leh, Smith aw, nang ko pai na hiam, tua ni nih ni thum sung teng lah na mang a ci. Ahih hang tua sung teng bang hi hiam cih leh, Pasian tawh kizom inah, Pasian tawh kihoho ahih ciangah pen, a tua ni nih ni thum pen, ni nih ni thum a ngaihsun lo inah, nai 1 nai 2 bek sa ahih ciangah a zi kiangah, aw, ni nih ni thum tak na hi khin maw, ken minit 1 minit 2 khawng bek ka sa hi ve, ci dan a gen e mawte. Ka gen nopna bang hiam cih leh, Pasian tawh kinak zop lua ahih ciang, thungetna tawh kizom den ahih ciangah pen, hun khawng pen bang ci ding a, aman mangngilh mate, thei nawn lo cih zah dong kizom inah, tua tungtawn mah a zongah pen, tua zah liangah Pasian tawh kizop tungtawnna ah zongah pen, na lamdang pen piang ziahziah mate, amah tungtawn ah pen mi kikhel ziahziah, min damna ngah ziahziah cih dan bek tham lo inah, hih Scotland te i kumpinu Mary inah bang, Queen Mary inah a gen khat kammal pen sukha mahmah pen bang hiam cih leh, galkap 20,000 inah John Knox i thunget kihta zaw ing ci e maw. Inah tua zah phial mah a mate, thu i nget nak leh pen Pasian tawh leitung vantung a bawl mate, leitung vantung a piangsak ahih kei leh vanglian pen Pasian tawh i kizop theihna pen thungetna sungah ahih manin ah mate, inah thu a ngen zo ngiat leh, ahih kei leh Pasian tawh thungetna sungah a kizom zo ngiat den ZCC pawlpi mite thupha Topa'n hisak ngiat ta hen. Khutbetna tawh na kipsak ziahziah vo leh, halleluiah, halleluiah. Inah tua dingin a kideihsak hang maw. Tua bek sam lo inah tu a diakdiak, hih Christian, ei Christian te bangci dia, ei Zomi bek hi lo, nitupna lamah Christian te diakdiak bang hi mai ei. Inah diakdiak hih kizopna pen bangci dia, tuhun ciangah pen nei nawn lo inah lawppakna mate, tawmvei sung lawppakna pen kithupisak lua inah mate. Worship night khong bawl a ka pai kawikawi ciang inah khangnote lakah ka muhkhiat pen bang hiam cih leh, amau pen Pasian phat khong ciangah pen nuamsa nuam hi ziau e. Inah, it's just about the hype mate. Hype nuam inah, diang nuam inah, a ke lam nuam inah, leitung nopsakna dan a sakhau inah nuamsa ngiat inah, ahi hangah a sungtawngah kizopna taktak pen om nawn lo e. Tua pen tulaitak hunah khangnote diakdiak sungah pen mu nawn lo ka hih ciangin ah mate, na ZCC pawlpite na tutungah na thubulphuh pen mate, inah gah phat kum mate, Khazia ding gah phat kum na cih mah bang unah, na gah phat nop nak uh leh pen Jesu tawh nung kizop naknak uh leh mate, a nungta Pasian tawh nung kizop naknak uh pen gah phat lo a phamawh hi cih pen maw. Tua zong kigen nuam hang inah, Andrew Murray a kici Africa a dingah Pasian in a zat mahmah khanlawh nadingah mate, inah 1800 kum khawngah, 18th century ah mate, Pasian in a zat mahmah hih Andrew Murray inah a laibu gelhna sungah Abide in Christ a kici mate, inah Abiding in Christ a kileh Abide in Christ cihna kammal sungah Jesu tawh kizom paisuak, a kileh Jesu tawh kizom taktak i cihte pen kuate hiam cih leh, aman inah hih dan a na gen e maw. Khazih tawh kizom nuntakna i cih pen ci, a nuntakna buppi uh Khazih ki-uksak, kihilhsak le kimakaihsak mate. Tua bek tham lo inah Jesu itna anglim sungah a tawlnga hiuhiaute pen Jesu tawh kizomte hi ci e mate. Inah Jesu sungah mate, tawldam takinah Jesu ang sungah tawldam takinah i kingak hiuhiauna le Topa i kimakaihsakna le mate, amah i makaih ding i ngakna le amah i nuntakna sungah kumpi sepsakna pen tua kana mate, tua kana pen kizopna hoih om lo ahih maninah mate, tuninah ZCC pawlpi mite zong, Iowa Des Moines a ZCC pawlpi mite, thu-um mite zong mate, inah Jesu sungah mate, tawlnga hithiat inah, lungkim hithiat inah, amah amah ki-uksak inah mate, i nuntakna amah bek ki-uksak inah, i nuntakna sungah amah bek kimakaihsak inah, tua tungtawn inah Jesu tawh a kizom den mate, thungetna tawh a kizom den pawlpi mite Topa in sak ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni leh. Tuninah Khazih tawh mate nung kizop nak le nuntakna sungah gah phang gah ding cina. Tua bek tham lo inah tua gah tungtawn inah Pasian inah mi tampi a ding inah mate, Pasian a muh lawhna uh le a piangthakna hong hisak ngiat ding hi. Tua ahih maninah tua kideihsak hang inah Billy Graham bang inah bangci hiam cih leh, ei tu hun ciangah pen, bangci dia hi Jesu tawh kizopna ahih kei leh i gah pen kithupisak lo nawn lo suak ding maw. Ahih kei leh Christian te a tamzaw pen Christian kici pong inah trending mate, inah Christian pen khangnote bang hileh Christian ut pong mawk e. Ahi hangah pen a Christian taktak bang hiam cih thei lo mate. Tua i tak Christian pen thu-um mi pen hong pawlpi uh la lo mahmah inah mi khempeuh pen Christian ut gai. Tua bek tham lo inah hih la tampi takin zong, tulaitak la thak tampi tak, hih Forrest Frank te khong khangnote na ngaih uh leh, La tampi tak, Christian la tampi tak in ah pen khangnote hong huzap mahmah ahih ciangin tua tungtawn ah pen mi khempeuh Christian ut mawk e. Ahi hangin ah kizopna taktak le example taktak, gahkhiatna taktak om lo e maw. In ah tua bek tham lo in ah, inn ah zong mate, in ah, inn khawng a i om ciangin zong pen khangnote a tamzaw bang hi leh tua kizopna cih pen usapi nawn lo in ah, tua bek tham lo in ah Christian hi ziau in ah, ahi hangin Lai Siangtho la sim nawn lo, thu la ngen nawn lo, biakinn khawng la pai nawn lo. In ah a diakdiak hih nitumna lamah tu kum a a kikhah kei article, hih Faith Arise a ci-in hong khahkhiat bang hiam cih leh, 2025 kum panin ah biakinn a tung pen 45% bang kiam hi ci e. Ahi hangin tua zah a biakinn pai a kiamna mun ah pen Jesu gumpa honpa a sang pen khang vetse maw. Khang vetse cih dan hi in ah, ka gen nopna bang hiam cih leh, bang cih leh khangnote bang hi leh, aw, Jesu gumpa honpa ka san nak leh biakinn zong tun kul nawn kei cih dan a letkhan tam lua ta e maw. Tua bek tham lo in ah nung a siapa in zong kha in ah ka thangah mahmah, a story a post pen bang hiam cih leh, for the first time in Christian history mate, Christian tangthu a om ngei lo, numeite sangin ah pasal pen thu um mi tamzaw ci e. Pasalte khut i beng ziahziah thei dia. In ah tua pen a om ngei lo tangthu hi ei maw. In ah Christian hih news in ah khahkhiat uh pen bang hiam cih leh, Christian tangthu sungah ci, numei thu um mi sangin ah pen pasal thu um mi mate, Jesu tawh a kizom pasalte pen tamzaw hi ci e mate. In ah i kidem veve pen mate, tua dan khawng kidem leng ken manpha sa kai ve. I kum bei khawng ciah kua Pasian sungah nungta zaw mate, kua Pasian tawh kizopna hoihhoih zaw, nik le puante i kidem zong bel sangin ah mate, kuan ah Facebook ah like tam ngah zaw, view tam ngah zaw, ahih kei leh neih lamte kidem sangin ah innkuan man bang kum bei ciangin ah mate, kua Jesu tawh kizopna hoih nei zaw mate, ei innkuan sungah kua Jesu tawh kizom pen tu kum ci khawng kidem leng pen tua in ah i nuntakna ahih kei leh innkuan pen khel ngiat ding hi maw. Tua ding ah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Ka tawpna a thumna maw, a thumna pai ni inla, produce to glorify. Gahkhiatna tawh Pasian minthangsak ci khawm ni leh, gahkhiatna tawh Pasian minthangsak. In ah Korin khatna 10:31. Hih i sim ma deuh in ah deng a, Ruth Graham i tangthu ka gen zom kik leng bang hiam cih leh, Ruth Graham pen a nuntakna gahkhia lua mahmah in ah, aman bang hi hiam, a inn ah bang hi hiam cih leh, amah pen inn nupi hi maw. In ah a inn ah bang hi hiam cih leh, Billy Graham in ah thugenna bang gen hiam cih leh, ka zi in ah ci, inn ah om ciangin ah ci, a veilam ah buhtei tawi in ah, a taklam ah Lai Siangtho tawi hi ci e. A gen nopna bang hiam cih leh, an huan kawm mah in ah Lai Siangtho sim mate, an huan kawm mah in ah a tate Pasian thu hilh. Tua in ah bang genkhia hiam cih leh, i gahkhiatna pen koi mun ah gahkhia ding hiam cih leh, inn pan a pan ding mate. Inn ah gahkhia masa limlim leng, biakinn ah i gah zong bel thupi mah e, mi mai ah i gah zong bel thupi mah e, mi tampi mai ah i gah zong thupi mah e. Hang in ah tuate mai in ah mate, i taten i muh theih dingin ah mate, i sanggamten, i u i nauten muh theih dingin ah inn pan a gahkhia masa limlim leng pen tua tungtawn in ah mi tampi pen kikhel ding hi mate, Pasian hoihna mu ngiat ding hi. Innkuan man in ah Pasian hoihna mu ngiat ding hi maw. Tua ahih manin ah Korin masa 10:31, a next slide ah paisak inla simkhawm ni inla maw. Khat, nih, thum. Tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in na hihna Amen. Tuni-in ah i hihna khempeuh ah, hih pen ah ka slide masa hong paisak kik inla maw. In ah i hihna khempeuh ah Pasian minthan, thu um mi khat hih nak leh pen i gah tawh pen mi in ah i gah hong en gige hi ei. I gah hong ki-en gige hi ei. Khristian, Jesu gumpa le honpa sang ing na kicih nak leh maw. Jesu gumpa le honpa sang ing na kicih nak leh pen na theih ding ah bang hiam cih leh, mi in na gah hong en gige maw. Hih pen a gah takpi mah hiam, ahih kei leh amah pen thu um mi takpi mah hiam cih pen i gah hong kilang den ahih manin ah maw. Tua ahih manin ah a diakdiak khangno tampi takin hong dot theih zel pen bang hiam cih leh, a mo bang hi leh, a lunghimawh mahmah pen bang hiam cih leh, tua leh ci, khat veivei tun bang party khawng pai ci ni, in ah a tamzaw bang hi leh galkap a tumte hi ei maw, hong dot theih zel uh pen bang hiam cih leh, okay, tua ko tun a galkap tum in ah kum khat a khat vei bang ahi, noset puai dan bawl in ah, tua khawng panin ah khat vei khawng tua dan a mo, bang ahi, dawn theih ci zau nei, zu khawng kihawm in ah, tua lai mun ah tua leh zu khat vei dawn kha leng pen tua leh tua mawhna hiam, ahih kei leh bang ahi ka dawn thei diam maw, tua kum khat a khat vei pen ka dawn thei diam, a hang pen dawn kei leng pen ka galkap bute un ah a mo disrespectful mawte, a zahtak lo dan hong tuat hi. Tua ahih manin ah tua zu khat vei dawnna pen mawhna hiam cih khawng khat vei, a tamzaw in ci mai ni, hong dong thei zel e. Tua lai mun ah bang ci dawn ka hiam cih leh, tua khat vei na zu dawnna mawhna hiam cih nong dot sangin ah mate, in ah tua dan na dawn sawm ciangin ah na teh ding, na teh kak ding, na teh nang pi dan pen bang hiam cih leh, hih ka dawnna tungtawnin ah Pasian min a thang diam mate. Tuni-in ah Khristian i hih nak leh pen a tawntungin ah i kidot ding kammal pen bang hiam cih leh, hih ka sepna tungtawnin ah Pasian min a thang diam mate, hih ka gahkhiatna tungtawnin ah, hih ka gahkhiatna hangin ah Pasian min a thang diam cih pen i kidot det ding, tua pen a thupitna maw. In ah tua ahih manin ah, hih, bang ci ding ah, hih a gahkhia mahmah, ei Khristian thu um mite sungah a gahkhia mahmah George Whitefield a kici mate, Pasian thugen minthang mahmah a mo, bangci ding a hih khanlawhna masa lama, bangci ding a hih Christian te hong huzap mahmah mate. Ina George Whitefield, amah pen gahkhia cih ta gahkhia ci a ni khat ci. Ina tua laitaka pen David Hume a cih pa pen amah skeptic hi ina, thu um lo mi hi maw, atheist hi ina, thu um lo khempeuh laka zong a huzap mahmah le a pil mahmah, amah atheist a minthang mahmah hi ina tua lai muna. Tua le ni khat guah zu mialmial ina inn pua a kho ung la ina, a lukhu ung la ina, tua le vak hi ding kithawi hi ci. Tua le a zi in a lamdang sa lua, ko pai ding na hia, ko pai ding na hia David Hume a cih leh, ko pai ding na hia David a cih leh, aman bang ci hiam cih leh, George Whitefield thugen ngai ding a va pai ding hing ci. Tua le a innkuanpihte in lamdang sa lua, nang Pasian thu a um lah hi lo, Jesu a um lah hi lo, bang hanga tua pa thugen ngai ding na hiam cih leh, aman bang ci dawng hiam cih leh, hih pa in a um hi ci e maw, George Whitefield in a um hi, amah pen gahkhia hi. Tua ahih manin hih pa i up pen bang hiam cih thei nuam ing ci ngiat e maw. Tua ahih manin sanggamte tuni in i gahkhiat nak le pen thu um lo mite in zong pen, aw, hih nu up Pasian pen kua hi a mate, hih pa i up Pasian pen kua hi a, thei nuam ing cih zah dong a mate, i gahkhiat ding pen Pasian in hong deih ahihna maw. Tua tungtawn ah kihawm sawn nuam hang in tua bek tham lo in Matthew 21na sungah Jesu in fig tree mate, in theikung a samsiatna mate, in hih thu pen nidang a zong ka confuse mahmah khat in, ahi hang a hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh, tua Jesu in fig tree ahi, tua theikung pen a samsiatna pen bang hang hiam cih leh, a et ciang a pen bawk lia lua in a gah ding tawh kibang e maw. In bangci ding a, a bawk bang hoih mahmah in a singtehte bang bawk lia lua in, ahi hang a Jesu a va pai le gah khat zong gah lo ahih manin Jesu in tua lai munah samsia hi mate. Ka gen nopna bang hiam cih leh, pawlpi pawlkhat pen tua dan bawk lia lua thei mate. I mimal nuntakna zong khat veivei, innkuan nuntakna zong pen a senpi mahmah dan a bawk lia lua thei in, ahi hang a i gah kei nak le pen tua pen a khiatna om lo in kihal tum dingding a, i Lai Siangtho simna mah bang a mate, kihal tum ding a cih mah bangin mate. In tua ahih manin tuni in a verse 8na sungah mate, in a tang 8na, Johan 15:8na, tu kum a i thubulphuh mah bang sungah Pasian minthan nading in gahkhia ni mate. Pasian a minthangsak, i gahna tawh Pasian a minthangsak a tate Topa in hisak ngiat ta hen. Mother Teresa a thei tampi tak om ni mate, in Calcutta, Calcutta a man pen, India ci zo ni, Calcutta, India, mi kipaite, ahih kei leh naungek kipaite khawng, ahih kei leh midam lote pen tua lai munah khoi in kem in, tua bek tham lo in pen, mi in a deih lo innkuanten a khoi nop loh khempeuh pen a man a inn ah kem in khoi in mate. In bangci a nuntakna a gah pha mahmah, Christian nuntakna mi gah pha cih i lawh ciangin a kilo den ding pen Mother Teresa hi mate. In a nuntakna gahkhia mahmah i ciang a, tua nu a gahkhia mahmah mah bangin khatvei journalist in khatvei va hawh in va dong in, Mother Teresa aw ci. Tua mi million dollar, dollar million tampi tak pia leng zong a sep loh ding mate. In nasep pen bang hangin nang sem na hiam mate. Mi khat million 10 pia ding in hih na sem o ci leh zong a ut loh ding na pen bang hangin na sem na hiam a cih leh, Mother Teresa in bangci dawng hiam cih leh, million 10 ahih kei leh million 100 hong kipia leh zong sem kha kei mah ning. Ahi hangin Pasian itna nang sem zosak hi ci e maw. Tuni in i nuntakna sungah Pasian itna a nungtat nak leh, Pasian itna i neih nak leh pen mate, in mi sep nop lohte zong kisem zo ding a mate, mi ki-it zo ngiat ding a mate. Tua bek tham lo in Mother Teresa DC hong pai in, khatvei USA hong pai in DC ah thu hong gen in, tua lai munah USA hoih lohna bek tham lo in a policy lungkim lohna, ahih kei leh hih bang a, ei pen Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho tawh a kilam gam hi hang, bang hangin tu hun ciangin Pasian taisan hiam cih dan a, bangci dia hih, a policy man lohna khawng a genkhiat ziahziah, DC ah press show ah mate, genkhia ziahziah in tua leh hong tuakkhia in, tua lai munah White House a media te in a tuakkhiat lian ciangin bang dong hiam cih leh, hih tua laitak ah pen President Clinton hi in, tua lai munah President sem pen Clinton dong in, Clinton aw, Mother Teresa in hih zah i gam pen gensiat pen bangci dawng nuam na hiam, bangci gen nuam na hiam, tawmkhat gen dih in, phisin dih in a cih leh, President Clinton in bang hiam cih leh, ama i dawnna kammal, a manpha mahmah leh a minthang mahmah pen bang hiam cih leh, aman bang na ci hiau hiam cih leh, "It's hard to argue with a life that beautifully lived," ci e. A gahkhia mahmah nuntakna pen ci. Tuni in i nial ding, ahih kei leh man lo hi cih ding pen baih lo hi ci e maw. Tua mah bangin tuni in i gahkhiat nak leh mate, thu um mi khat nuntakna i gahkhiat nak leh pen kumpite mai ah zong Pasian a minthang ding a mate. In mi tampite mai ah Pasian a minthang ding a, tua tungtawn in pen mi tampi a khel leh mi lungtang a khel ngiat i hih ding ahih manin tuni in i gahkhiatna tawh thu um mi hihna mate, lakkhia zo ding in mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Ka tawpna nung deuh ang nusia hi mate, in John MacArthur i a quote hoih ka sak mahmah, ama i thugen hoih ka sak mahmah khat tawh tawp ning inla, tua khit ciangin tawpna la sa ni inla, tua khit ciangin thu ngen ni mate. John MacArthur in bang na gen hiam cih leh, aman bang na ci hiam cih leh, nang pen ci maw, thu um mi khat na hih leh ci, nang pen thu um lo mite i a simkhak Lai Siangtho nang bek na hi thei ding hi ci e maw. A Manglai ah bang ci hiam cih leh, "You are the only Bible some unbeliever will ever read," ci e maw. Thu um lo mite in ah amau Lai Siangtho sim lo ahih manin ah, a sim theih Lai Siangtho pen nang bek na hih manin ah mate, na gamtatna tawh na lakkhiat nak leh, na gahkhiatna tawh na lakkhiat nak leh, tua pen thu um lo mi tampi a dingin ah nang pen example na hi a mate. Thu um lo mite a dingin ah sim theih Lai Siangtho na hih manin ah mate, tuni-in ah ka gen nop ah bang hiam cih leh, tuni-in ah gahsak theih loh hiangte mate, Topa, tuni-in ah ka gah theih lohna bang hiam ci-in ah, tuate bangbang Topa kiang thum in ah, mawhmaina ngen in ah Topa a gahkhia mate, a khatna ka gen mah bangin ah, haksatna hangin ah Topa, haksatna ka tuah ciangin ah Topa in ah gahsak nuam hi lo maw cih teltakin ah thei in ah, tua bek tham lo in ah, a nihna ah mate, in ah, Jesu tawh kizom den in ah mate, in ah haksatna i tuak ciang zong Jesu mah tawh kizom tantan mate, persist, ahih kei leh mane ding a, mane cih Greek kammal a i zat mah bangin ah, Jesu tawh haksatna i tuak zong a pen a kizom tantan, tua bek tham lo in ah, tua i kizopna hangin ah Pasian min a thangsak a tate Topa in hisak ngiat ta hen. Tua teng ci ni in la, worship team teng kah to in la mate, tawpna la san ni in la, tua khit ciangin ah siapa i thungetna tawh hun a zo ding hi hang ei mate. In ah worship team te khutbetna tawh muak zehzeh ni leh. Tun zong khol zo nuam zo nawn lo, gil zong va zo nawn lo, an ne ihmut cim zo nawn lo, zani khitui tawh. I maban a sep ding teng le si tawh leisa ka mangthangte, ka na aw in ka lung hong buai, pai lo in om thei keng e. Khualpi unau nu le pate, hong sawl het kei mah ta se leh, Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Ama hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi, ka mangthang khat zong um lo in, Topa mai mu ngam keng e. Topa aw, na ka sepna ah leitung letsongte ka tum lo, uphuai muanhuai a biak tapa pa na hi. Kia hon lak a tuuno kha bang, na kha kia na sawltakte, vanmi siangte kei hong ompih, tua in ka khamuanna hi. Khualpi unau nu le pate, hong sawl het kei mah ta se leh, Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Ama hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi, ka mangthang khat zong um lo in, Topa mai mu ngam keng e. Kei ka muh mual le guamte le kei ka zak aw namkimte in, hong kuan un kote hong gum in, ci-in kiko. Khansawn le i lawm itte in, pa bang bul in a nunna pia, Topa mai-ah gen ding nei keng, kong kipia hi ka nunna. Khualpi unau nu le pate, hong sawl het kei mah ta se leh, Kha Siangtho in na sem dingin kei hong sawl. Ama hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna hi, ka mangthang khat zong um lo, Topa mai mu ngam keng e. Topa Pasian, lungdam ung ei. Tuni-in ah kote adingin ah Topa na tapa Sia Sut, kote laizangah nong zat manin ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, kote in ah Topa nangman ah ka gah phat ding uh nong deih ciangin ah Topa nong puah hun, nong zun hun om kha ding hi. Tua hun ciangin ah Topa Pasian aw, haksatnate ka thuah uh sang uh hun ciangin ah a phunphunte hi lo in ah Topa, nangma hoihna mukhe ngiat a hong phat a Topa Pasian, gah phatna ah nong puah lam a tel semsem na tate hong sak ta in. Topa Pasian aw, kote i gahna tungtawnin ah Topa nangma min a thang semsem sak na tate mimal khat ciat nong hihsak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian aw, ka kitangsapnate uh Topa nangmah in hong zun in. Nangmah in hong puah in Topa, nang adingin ah ka gah semsem nuam uh hi Topa. Nangmah in ah a lamdang takin ah na tate nuntakna hong puah ngiat in cin hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, bek tham lo in ah hih gah tungtawnin ah Topa, nangma min a thangsak ZCC pawlpi mimal khat ciat ah nangma min thangsak semsem a, nangma gam a kek semsem na tate nong hihsak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, lungdam ung, tuni in ah hih tenga na tapa ahi Sia Sut mahmah zong den ciangin ah hih panin ah Nashville lam zuan kik ding ahih manin ah na tapa a beisa ah Topa na zat mah bangin hih hong tung ding hunte ah Topa, Zomi lak ahi zongin, Topa Pasian aw, minam deidan lo in ah hih US mi, mikang lak, mivom lakah ahi zongin ah Topa muibun takin ah hong zatsak toto lai inla, na tapa tungtawnin ah mi tampi takin ah Topa gah phatna nei semsem le nangma gam kikekna hong sak ngiat ta in. Topa Pasian, lungdam ung ei, hun khempeuhte nong zawhpih manin ah lungdam ung. Tuni a kong biakna khempeuh uh le Topa, nangma min kong phatna khempeuh Topa, nangma minthanna hi ta henla, na tate adingin ah Topa gah phat semsemna hong sak ta in. Tuni in ah Topa, na tate sungah nopna le nangma daihna a thakin ah Topa hong tungsak inla, hong tung kal khempeuh ah nangma i makaihna tawh hong kalsuanpih tawntung ta in ci-in ah, sihna pan hong tankhia Topa Jesu min suangin ah lungdam ko in ah thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei.